Хисеплӗ юлташсем, вӗрентекенсем, килнӗ хӑнасем, эпир паян сирӗнпе, ну, мӗнле каламалла, пур ҫӗрте те кӑтартакан япаласем мар вот. Пултаруллӑ вӗренекенсене кӑтартаҫҫӗ шкулсенче, тата ытти ӳкерчӗксемпе кӑтартаҫҫӗ, сӑн ӳкерчӗксем кӑтартаҫҫӗ. Эпир вара шутларӑмӑр та, нумай ҫул ӗнтӗ кун ҫине шутласа ҫӳренӗ. Ӗнтӗ чылай ҫул ӗнтӗ шкулта ӗҫлетӗп эп. Шкултан вӗренсе тухса кайнӑ юлташсем те ҫавӑн пек сӑмах хускатрӗҫ. Мага те шкулта ҫавӑн пек паллӑ ҫынсене ӳкерсе илсе паллӑ ҫынсене пӗр кӑтартаймастпӑр теҫ. Вот шкула пырам та ҫук. Отличниксем пур, лайӑх вӗренекенсем, обществӑра ӗҫлекенсем атьсем пур. Вот вӗренсе тухса кайнӑ хыҫҫӑн ачасен вӗсен мӗнле калама тӳпи ҫухалса пырать. Эпир вара Ларӑмӑр та пытарма кирлӗ мар, Антон Степанович Шакин та каларӗ ӗнтӗ, ма тет ҫавсем ҫавна тума ҫукки тесе. Ну, кайран шутланӑ хыҫҫӑн шкулта вырӑнне шыраса тупрӑмӑр. Унтан вара мӗн ӑҫта мӗнле вырнаҫтармаллине вара ман шутпа халь ҫакӑнта 40 ытла ҫын пирӗн шкултан вӗренсе тухса кайнӑ ҫынсенчен 40 ытла ҫын тава тивӗҫлӗ учительсем, тава тивӗҫлӗ врачсем, тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем, тава тивӗҫлӗ пирӗн йӗркене сыхлакансен ҫынсен сӑн ӳкерчӗксене тупрӑмӑр. Тупрӑмӑр, калаҫатпӑр та, тупатпӑр та, пире нумай та тӑмасть, килсе параҫҫӗ. Вара пирӗн питӗ лайӑх кирлӗ, тетпӗр ӗнтӗ кирлӗ стенд пулса тӑчӗ. Ку стендпа пур ҫӗрте те усӑ курма пулать. Эпӗ тахҫанах калатӑп, шухӑшта ҫавӑн пек ачасене кӑтартмалла. Тепӗр вунӑ ҫултан, тепӗр 20 ҫултан вӗренсе тухса каяҫҫӗ. Вӗсен куҫӗ умӗнче юлмасть ҫак, если вӗсем курман пулсан ҫак ҫынсене, енчен те курса ҫакӑнта кашни кун иртсе каҫ пулсан та вӗсен куҫӗнче тӑрса юлать мӗнле каламалла, магнитофон лентине ҫырса хунӑ пек, вот унта фотокарточка пурччӗ, вот ҫынна ҫакна тӗл пултӑмӑр, вот тем вӑл пирӗн шкултан вӗренсе тухнӑ. Ҫавӑнпа пирӗн учительсен, вӗрентекенсен, вот ялтан кунта вӗренсе тухнӑ юлташсене манса каяс мар тесе йӗркеленӗ кӑна эпир. Ахальтен мар, вот ҫакса хунӑ манса кайнӑ ун пек мар. Вот чӑн малтан ӗнтӗ кунта пирӗн эп шутланӑ тӑрӑх Паллӑ ҫынсенчен вӑл Алексей Афанасьевич Кокель. Унӑн сӑнӗ кунта пур. Кокель Григорий Афанасьевич. Ну, ун хыҫҫӑн вара тата пирӗн паллӑ ҫынсем пулса карӗҫ ӗнтӗ. Иртнӗ вӑрҫӑра мар, иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче Кутузов Иван Никифорович вӑл питӗ пысӑк ҫар ҫынни пулса тӑнӑ. Вот пысӑк ҫар ҫынни, генерал-майор. Ку енче ун пек пирӗн паллӑ ҫын паян кун ҫук-ха ӗнтӗ. Чӑваш, чӑн-чӑн чӑваш пулнӑ. Ну, юлашки ҫулта вӑрҫӑсем хыҫҫӑн, граждан вӑрҫинче те пулнӑ, граждан вӑрҫи хыҫҫӑн ҫак вырӑнтан иртсе те кайнӑ вӗсем, ҫарпалан. Ну, каярахпа ӗнтӗ иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи пуҫлансассӑн вӑл питӗ пысӑк ҫын вырӑн йышӑннӑ пулнӑ, арми те пӗр армин те миҫе пин ҫын. Ҫав армине, ҫав арминче вӑл ӗҫлесе ирттерсе янӑ хӑйӗн пурнӑҫне. Ну, Мускавра пулнӑ, Мускаврах вилнӗ ӗнтӗ. Каярахпа кунта пирӗн паллӑ учительсем, вӗрентекенсем Мария Ивановнӑпа Пелагея Ивановна пӗртӑвансем вӗсем Турхан шкулӗнче ӗмӗрӗпех Турхан шкулӗнче ӗҫленӗ. Паллах, малтанах пуҫласах вӗсем урӑх шкулта та ӗҫленӗ, но анчах та каярахпа пурне те пӗтӗм хӑйӗн ӗмӗрне вӗсем Турхан шкулӗнче ӗҫлесе ирттернӗ. Мария Ивановна Куприянова Чӑваш Республикин, Россия Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ учитель вӗрентекенӗ. Питӗ пысӑк чыс вӗт вӑл. Елга Ивановна иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче хӗрарӑмсемпе пӗрле ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ. Уншӑн унсӑр тата вӑл пинте тӑхӑрҫӗр тӑхӑрӑн виҫҫӗмӗш ҫулта пирӗн Совет Союзӗн Аслӑ Канашӗн съездне хутшӑннӑ, виҫҫӗмӗш съездне хутшӑннӑ. Ку, паллах ӗнтӗ, питӗ. пысӑк тивӗҫ, пысӑк каламалла шайри ӗҫре хутшӑнма пултарнӑ. Пирӗн ҫӗршывӑн планне мӗнле ӗҫлемелле, мӗнле пурӑнмалла малла ҫавӑнта йышӑнусем ҫирӗплетме пултарнӑ. Ун хыҫҫӑн кунта пирӗн патӑрта вот композитор Петров Анатолий Петрович Алексеевич, унӑн ашшӗ Ашшӗ кунта пирӗн шкулта директор пулса ӗҫлетчӗ, ӑна питӗ лайӑх астӑватӑп. 1964-мӗш, 63-мӗшпе 64-мӗш ҫулта шкул вӑл уже пенсинче ун чухне. Эп чӑн малтан шкула ӗҫлеме килтӗм. 63-мӗш ҫулах килнӗ ӗнтӗ. Чӑн малтан никампа та мӗнле каламалли хам та тӗлӗнсе кайрӑм. Ҫак директорӑн темиҫе ҫул ӗҫленӗ ҫын пӗр вӑхӑтрах колхоз председателӗ те пулнӑ вӑл. Ҫав вӑхӑтрах шкул директорӗ пулнӑ. Вара вӑл ҫак учительские ун чухне кӗчӗ те тӳрех ман пата пырса мана ал тытрӗ. Ҫӗнӗ учитель вӗрентме килнӗ вӗрентекен тесен те ҫӗнӗ ҫын. Вот мана ун чухне сывлӑх сунса тата ну ӗҫре пысӑк ҫынсем тумашкӑн сӗнсе хӑварнӑччӗ. Эпӗ питӗ лайӑх аса пулнӑ ун кун. Ывӑлӗ вара композитор Анатолий Петров тетпӗр. Ну, ун юррисем нумай ҫӗрле юрлаҫҫӗ эпир, пурте лайӑх пӗлетпӗр. Александр Петрович Пешков, Чекушкин Владимир Иванович, Владимир Ивановичпа пӗр вӑхӑтра ӗҫлесе курнӑ райком комсомолта, Патӑрьел райком комсомолӗнче вӑл пирвай ӗҫлерӗ, ну, кайран Темшӗн те пӗрне-пӗри пӗлетпӗр. Вара мана та илсе кайрӗ хӑйпе пӗрле ӗҫлемешкӗн. Вара Шупашкара тарчӗ. Шупашкарта Чӑваш обкомӗн пӗрремӗш комсомол обкомӗн пӗрремӗш секретарӗ пулса ӗҫлерӗ. Нумай ҫул пан пурӑнать, юрлать питӗ лайӑх, эсӗ пӗлетӗр пуль ӗнтӗ. Вот салтака кайса килнӗ хыҫҫӑн Турхан шкулне килсе вӗренсе пӗтерчӗ. Вӑтам шкул пулман, вӑтам пӗлӳ пулман унӑн. Ҫавна килсе вӗренсе пӗтерсе те кайрӑм малалла-малалла кайнӑ ӗнтӗ. Ну вот кунта каласассӑн Александр Пешков Турхан ялӗнче питӗ нумай ҫул хушши колхоз колхоза ертсе пычӗ. Питӗ паллӑ вӑрман хуҫалӑхӗн ӗҫченӗ Богданов Василий Николаевич тава тивӗҫлӗ, эп те каласӑм мар, вӗсем пурте тава тивӗҫлӗ ят илнӗ ҫынсем ҫаксем. Тек тепӗр каламастӑм. Вот водительте ӗҫленӗ, шофер пулнӑ ӗнтӗ, салтака кайса килсессӗнех ӑна Вот пӗр машина панӑ, пӗр машина ӗнтӗ вӑл, вӑл темӗнле пылчӑкра та ҫӳретчӗ ӗнтӗ, ӑна эпир калаттӑмӑр ӗнтӗ, ҫӗнӗ маркӑллӑ машина. Ҫавӑнпа вӑл ӗҫлесе пенсине тухрӗ, лайӑх ӗҫленӗшӗн машинне хӑйне парса хӑварчӗҫ ӑна. Вӑл пысӑк вӗт парне пулнӑ уншӑн, мухтавлӑ, ӑна питӗ хисепленӗ. Петербургра ӗҫленӗ постоянно мӗнре технологический институтра ӗҫленӗ Ҫӗньял, вот, Ериванов Николай Лазаревич композитор, эсир курнӑ та пулӗ, юрлаттарать вӑл яланах питӗ лайӑх. Паян кунта хор Ҫӗн Шупашкарти ял ансамбле ертсе пырать. Питӗ лайӑх юрлаҫҫӗ. Пӗр вӑхӑтра ман йӗкӗреш хӑраххи те унпа ҫӳретчӗҫ. Вара мана кашни Шупашкара каймассерен Саламлатчӗҫ мана. Арпаштарнӑ ман братпа эпир йӗкӗрешсе. Салам, салам, Якпалов, салам, ӑҫта там курман вӗт пек. Питӗ лайӑх куршлай вара. Ну, Николай Николаевич Остроумов, кӗсем питӗ ӑслӑ, тӑнлӑ ҫемьесем. Унӑн Петр Николаевич, иккӗшӗсем пӗртӑван, ку председатель колхоз пулса Псков облаҫӗнче ӗҫленӗ ӗмӗр. Вӑл мӗншӗн кайнӑ унта? Мӗншӗн тесен унӑн ашшӗ ҫав Псков панче аманнӑ пулнӑ, больницӑра выртнӑ, чӗрӗлнӗ. Вӑл шӑп ҫав тӗле кайса унта ӗҫлесех ҫавӑнта паян кун вӑл пирӗнпе мар ӗнтӗ. Но унӑн Шӑллӗ вара Остроумов Петр Николаевич, ку вара ну, каламалла тӗнчипе паллӑ инженер, профессор темелле. Ӗнтӗ каламалла, хальхи вӑхӑтра пит каламасть те пуль ӗнтӗ, калама та аван мар та. Но хӑйӗн ӑс-тӑнӗпе вӑл унчченех пирӗн ҫӗршывран кайнӑ, и паян кун та питӗ пысӑк предприяти, организаци пур унта, ядерный физикӑпа ӗҫлекен центр. Вот ҫавӑн центрне ертсе пырать вӑл. Америкӑра. Америкӑра. Васильев. Питӗ лайӑх, да, да. Ну, ӗнтӗ, ӗнтӗ питӗ нумай, питӗ нумай. Вот, питӗ ӑслӑ, тӑнлӑ пуҫлӑ ҫын, питӗ лайӑх астӑватӑп, шкула ҫӳренӗ те астӑватӑп ӗнтӗ мана. Ну, Виталий Михайлович Кусев, тӗрӗссипе вӑл пирӗн шкулта вӗренсе тухман, но пирӗн шкулта, анчах та пирӗн шкулта питӗ нумай ҫул хушши, 12 ҫул хушши вӑл пирӗн шкул коллективне ертсе пычӗ. Вӑл вӑхӑтра питӗ, питӗ, питӗ мала тухса кайнӑччӗ пирӗн шкул пур енӗпе те, вӗрентессипе те, обществӑлла ӗҫе хутшӑнассипе те, тӗрлӗрен смотрсенче те, шкула вӗренӳ ҫулне хатӗрленессипе те. Ну, эпир яланах куҫса ҫӳрекен хӗрлӗ ялав илеттӗмӗрччӗ. Мухтавлӑ пулнӑ эпир ӑна нихҫан та манма паян кун паллах пирӗнпе мар ӗнтӗ вӑл. Петр Иванов ку эпир двоюродный ман тетен ачи ку. Ӗнтӗ аппан тепӗр аннепе пӗр тӑван ачи Петр Иванов. Вӗсем Йошкар-Олара совхоз техникума ертсе пынӑ нумай ҫул хушши. Паян кун пирӗнпе мар вӑл. Владимир Васильевич Антонов Кунпа пӗрле вӗреннӗ эпир, пӗр вӑхӑтра вӗреннӗ. Мӗнле кӑна мероприяти ирттермен пуль. Ял паян кунта вӑл хутшӑнать обществӑллӑ ӗҫе. Шкул директорӗ миҫе ҫул пулса ӗҫлерӗ. Коллектив, халӑх коллективне мӗн юрлакан, ташлакан коллектива ертсе пычӗ. Тава тивӗҫлӗ учитель, тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ тата вӑл. Икӗ ят та илнӗ вӑл. Ну, улӑштарма пултаратпӑр. Все, все, все. Питӗ лайӑх. Вот ҫавӑн пек шыраса пӗлеймеппӗр хӑшне вот. Пирӗн те вот ҫантанпах эп каласа хӑварасшӑн. Чӑн малтан шкулта ӗҫлемен сассӑн эпир кунта ачасен ӳнер шкулне уҫнӑччӗ. Килчӗ Василий Михайлович. Паллама, паллама лайӑх ӗнтӗ пулнӑ. Но мӗн, кам килнӗ? Ага, Шупашкартан иккен килнӗ. Ҫырать, ҫырать. Хатӗр пул ҫине пирӗн ятсем ҫине статья ҫырса кӑларчӗ. Хавхалану статья паян кунта астӑватӑп. Ачасен картинисене репродукцисем пичетлесе кӑларчӗ. Ну, просто тӗлӗнсе каймалла. Эпир республикипе ун чухне паллӑ пултӑмӑр. Сире, сире усӑ эсӗ сирӗнпе... Тавах сире манманшӑн. Сирӗн тивлетпе. Ырӑ япала манӑҫмасть иккен. Ҫук, усал тӑксах манса кайнӑ. Сергей Николаевич, Сергей Иванович пӗр класра вӗрентӗмӗр. Питӗ паллӑ баянист исключительно пӗр парта хушшинче те вӗреннӗ пӗр ларса, пӗр хваттер тӑхӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкара тухса карӗ музыка училищи пӗтернӗ хыҫҫӑн Россия Федерацийӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ вӑл, культура ӗҫченӗ вӑл. Ну, паян кун пирӗнпе мар, паллах, вӑхӑтсӑр. Андрей Петр Васильевич Кӑна ача чухнех пӗлетпӗр ӗнтӗ эп пӗрремӗш ҫул шкулта ӗҫлемен сан аслӑ пионер вожатый та пулса ӗҫлемен пӗрер ҫул шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн. Ҫав вӑхӑтра Петр Васильевич совет дружинин председателӗччӗ. Вӑл ман хыҫран пӗр минут та юлмастчӗ. Ташев хӗретсемпе вӑрттӑн калаҫас пулсан та ман хыҫҫӑн курса тӑратчӗ вӑл. Ну, деп, пӑхка, разведчик пек ҫӳретчӗ вӑл. Молодец, питӗ лайӑх, нумай килӗштерсе ӗҫлерӗмӗр эпир унпа. Ну, чухне вӑрҫкалан та пуль, анчах та тӑнлӑ, пуҫлӑ, нумай малалла каймалли ҫын ӑна сӗннӗ пулнӑ институтра та ӗҫлемешкӗн, но анчах та Петр Васильевич ялнех килнӗ, мӗншӗн амӑшӗ тӑван амӑшӗ ӗнтӗ пӗччен ашшӗ маларах вӑрҫӑ участникӗ, ашшӗ пулнӑ майор, ну, ламаннӑ кӳрши нумаях пурӑнмарӗ, вилнӗ пулсан. Шыртанов Валерий Пантелеймонович пирӗнпе мар паян кун, но пиртен кӗҫӗн пулсассӑн та Ижевск хулинче Пермский институт, политехнический институт пӗтерсессӗн Ижевск хулине, унта Ижевск хулинче оборона заводсем питӗ нумай. Ман брат там та ӗҫлерӗ. Вот ҫавӑнта вӗсем пӗрле ӗҫлесе вӑл тивӗҫлӗ канма тухнӑччӗ. Ну, темшӗн васкавлӑ вӑл коронавирус ӑна пиртен уйӑрса кайрӗ. Тава тивӗҫлӗ рационализатор вӑл шутланать. Питӗ ӑслӑ ача. Ылтӑн медальпе вӗренсе тухрӗ шкултан. Пирӗн хыҫран вӗренсе тухнӑ Антон Степанович Шакин кӑна пурте пӗлетӗр. Вӑл район, Патӑрьел районӗн хисеплӗ гражданинӗ вӑл. Если Патӑрьелӗнче сӑнаса пӑхӑр пулсассӑн, унӑн карточки сӑн ӳкерчӗкӗ ҫакӑнта тӑрать. Ну, питӗ илемлӗ-ҫке ӗнтӗ теп калап. Антон Степанович мӗн чул сӑмах туса та калатӑп, ахаль чухне калатӑп. Мӗнле вӑйлӑ ӗҫлетчӗ, мӗнле тӑрӑшнӑ пуль ӗнтӗ. Я паян кун ирттермеллеччӗ. Ҫӗньял ялӗнчен пуҫланнӑ ташӑпа юрӑ ансамблӗн 50 ҫулхи юбилейӗ. Ну, вӑрттӑн кӑна каласа вара эпир эп балетмейстер вӑл, хормейстер пӗрле пуҫларӑмӑр ӗҫлемешкӗн. Вара вот паян кун вӑл мӗнле пысӑк ӗҫ туса ирттерет. Район шайӗнче, республика районӗнче, ҫӗршыв шайӗнче хӑйӗн коллективӗпе ӑҫта кӑна кӑтартман пуль вӗсем пултарулӑхне. Таҫтан артистсем пуҫтарман, кунтисем. Сперва ҫӗньялсемччӗ, кайран Вара Патӑрьел районне куҫарчӗҫ те, вара вӑл тытӑнчӗ Патӑрьел районӗн халӑх хорне ертсе пымашкӑн ансамбль хорне. Так, кӑна паллапӑр. Ҫылӑхсӑр каллех. Курмать кунта вӑл. Ан пытанса тӑр. Куҫӗнчен каламасна? Вӑтанать. Ну, питӗ скромно. Шкулта чухне те питӗ скромно. Ниҫта та вӑранмасть, питӗ тӗслӗх кӑтартмалли ачаччӗ ӗнтӗ вӑл. Пана пулнӑ Ӗнер каларӗ вӑл чарӑнса тӑр хама патра терӗ. Чарӑнса тӑр терӗ. Ӗнер каларӗ чарӑнса тӑр нумайрах терӗ. Ну я ӑна хисеплерӗм, на ялан сӑмах тӑвап та. Мӗнле пурӑнатӑн, ман профессор тепе ӑна. Профессор ятне илчӗ. Пӗрле чупнӑ, пӗрле юрланӑ, пӗрле ташланӑ шкулта, тӑван шкулта. Туған ялӑн хисеплӗ ҫынни. Хисеплӗ ҫынни. Вот так. Мӗнле каламалла, лӑпкӑ пурнӑҫа усраканни, хӳтӗлекенни подполковник кунта ун звани, вӑл тивӗҫлӗ канура Антонов Олег Васильевич. Ну, шкул директорӗ ӗҫленӗ чухне эпир унпа тӗл пулмасӑр сахал ирттернӗ пуль. Пӗтӗм йӗркене пӑсакансем пирки ман урлӑ пӗлнӗ пуль. Эпӗ ӑна калаттӑмччӗ, таҫта ҫырса ан яр, шкултах юлмалла. Пысӑк нарушение те мар ӗнтӗ. Ну вот нет, вот ҫак ҫук те ӑна вӑл кӑтартать ӗнтӗ. Паллах ӗнтӗ ун ӗҫӗ тӗрӗс пулнӑ, атьсен хушшинче нумай пулнӑ. Атьсене ялан мӗн тӑватчӗ, ирттеретчӗ тӗрлӗрен калаҫусем. Ҫавна пула ӗнтӗ сӗре пысӑк йӗрке пӑсакансем кунта пулман. Ну вот тава тивӗҫлӗ участковый вӑл. Россия Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ пысӑк ят илме пултарнӑ. Шаккин пирки, Терентьев пирки. Вот паян кун эп сире кайсан калап-ха ӗнтӗ Трифоновсем хаҫат кӗнеке ҫырса кӑларнӑ. Ҫак ҫемьерен ҫичӗ ача улттӑшӗ Турхан шкулне вӗренсе пӗтернӗ. Улттӑшӗ, мӗнле тав сӑмахӗсем калаҫҫӗ халь вӗсем. Ятарлӑ кӗнеке пичетленӗ. Ҫав кӗнекен ҫинче шӑп хӑйсен ӑрӑвӗ ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Ку ӗнтӗ тава тивӗҫлӗ профтехобразовани ӗҫченӗ вӑл. Профтехобразовани Кӳкеҫре пурӑнать, паян кунта пурӑнать. Вот унӑн ачи, унӑн ачи, мӑнукӗ-ха, ачи суяс мар, мӑнукӗ, мӑшӑрӗ ун музыкант, вот мӑшӑр, мӑнукӗ тӗнчипе паллӑ пианист, эпир ӑна пӗлмен те. Ӑҫта кӑна выступатман, ӑҫта кӑна калаҫ, мӗн туман конкурссенче ялан вӑл малти вырӑнта. Вот кӗнекесенче ҫырса кӑтартнӑ, эпир пӗлмен ун пирки. Питӗ пархатарлӑ ҫемье, вот унӑн аппӑш, йӑмӑкки, хӗрарӑм пулсассӑн та вӑл подполковник мӗне ята тивӗҫленӗ вӑл хайм кун ҫинче пирӗн шалти органсен лайӑх хут ҫине ҫырса пачӗ. Хӑй мӗнле комсомол секретарӗ пулса ӗҫленӗ, мӗншӗн тытса кайса питӗ нумай лагерьте ӗҫленӗ, мӗн ҫӗр чавнӑ эп тет. Турхан ялӗ вырнаҫса лармалӑх ҫӗр чавнӑ пуль эп тет. Нумай ҫул лартнӑ пулнӑ. Вот истори питӗ пысӑк ӗнтӗ, паллах. Так, малалла кайӑпӑр. Самарин Александр Петрович ҫамрӑк, халь эпир вӗсем вӗреннине лайӑх астӑвап ӗнтӗ шкулта мӗнле чупса ҫӳренине. Вӑл тава тивӗҫлӗ изобретатель. Юлашки вӑхӑтра курман, ӑҫта пурӑнни те пӗлмеп ӗнтӗ. Ольга Петровна вот йӑмӑкки лайӑх пӗлет, наверное, да? Мӗн шутласа кӑларнӑ вӑл? Каласа пӑрах, каласа пӑр-ха. Вӑл Шумерляра завод автофургонов пур, ҫавӑнта За заслуги перед Отечеством медаль. Да, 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 да. Николай Петрович Пирожков тӗл пулса калаҫать. Наверное, ҫӗршыв, ман шутпа, ҫӗршывра мӗнле регион пур, мӗнле мӗнсем облаҫсем пур, вӗсен пчеловодӗсемпе курса калаҫать, Мускава каять, тӗрлӗрен Ростов-Дона ҫитсе пухусем ирттереҫҫӗ унта, конференци хутшӑнать. Калаҫать ҫынсемпе тухса. Мӗн чухлӗ ун опычӗ тата мӗнле интерес. Питӗ опыт интереслентерекен, кӑсӑклантаракан опыт вӑл. Хӑш-пӗр ҫӗрте ӑна шутласа тупма-ха, авӑ шутласа тупнӑ. Кӗнекине нумай вулать, нумай интересленет, хурт-хӑмӑрсене ӑнланма пӗлет сӑмахӗ. Ну, калаҫман сасӑ нумай калаҫа кӑтартать. Питӗ нумай каласа парать вӑл. Стан тупать вӑл, ну, конечно. Темисем пур, да. А мӗне тата? Охотниксем вӗт мӗн кӑна каласа параҫҫӗ пӗр-пӗрин ҫинчен. Хӑшне кун пек пулсан та кун пек тытрӑмӑр теҫҫӗ. Эп пӗчӗккӗн пиллӗкренех хурт-хӑмӑрпа кӗрмешме вӗрентӗм ӗнтӗ, ӗҫлеп ӗнтӗ. Ну вӑл так калаҫать чухне вара хӑшне чарам Хамне каласа парап. Акимов ку судья пирӗн Шупашкарта ӗҫлет. Вот, салтака кайса килчӗ, морякчӗ питӗ иннех. Вара эп ӑна Ҫӗньял хорне ҫӳре пуҫларӗ вӑл. Ҫамрӑк ача юрлать. Ташлама вӗрентрӗм эп ӑна. Осеменатор, животновод, ҫамрӑклах питӗ нумай ӗҫлеме тытӑннӑ. Мӗнле вӗренсе тухнӑ ҫавӑн пек ӗҫлеме тытӑннӑ. Паян кун пенсинче. Ну, ман шутпа ӗнтӗ вӑл вӑл енӗпе ӗҫлесе курман, мӗнле ҫитӗнӳсем тунӑ. Ну, ман шутпа, халӑх кӑна ахальтен ҫак ята хисеплӗ ята паман пулнӑ район администрацийӗ. Иванов Юрий Николаевич пирӗн шкулта та ӗҫлерӗ ку, пирӗн выпускник ӗнтӗ. На пӗлетпӗр, Шӑхач ялӗнчен ҫуралса ӳснӗ. Паян ку кун Алманчӑра ӗҫлет. Мӑшӑрӗ Алманчӑран. Ҫавӑнпа та директор шкул пулса ӗҫлерӗ унта вӑл, халь биологи учителӗ. Унӑн класне кӗрсен Теп тӗлӗнсе канчӗ пирвай совещани директорсен совещани пырать. Там та кайрӑмӑр та, эп ун чух чечек курман. Класра йӗри-тавра чечек. Мӗнле кӑна чечек ҫук унта, мӗн тӗслӗ кӑна ҫук. Юратакан ҫын вӑл япалан юратать-ха та ӗнтӗ. Ӑна вӑл тума пултарнӑ. Профессор Родионов Владимир Анатольевич, эп пачах каласа параймарӑм, пирӗн шкултан ҫичӗ профессор вӗренсе тухнӑ. Нумай вӗт вӑл? Нумай. Ун пек шкулсем хӑш шкул пур-ши? Патӑрьел шкулӗ пулнӑ, наверное. Ултӑ профессор. Кашни хӑйӗн медицинӑра, вот, техникӑра, допустим, области техники тепӗр унта профессор ятне вот художниксем профессор Кокель тепӗр вот тӗрлӗрен Владимир Иванович Кушкин, ну, тӗрлӗрен вӗсем, пурте профессорсем. Родионов Владимир Анатольевич пирӗн патӑртан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн медицина сывлӑх сыхлав учрежденинче вӗреннӗ, паян кун профессор ӗҫлет Шупашкартах. Пысӑк ӗҫ шанса панӑ, кафедра заведующий пулмалла хальхи вӑхӑтра Владимир, Владимир Александрович. Да. Да. Тава тивӗҫлӗ. Профессор замденирен вот Алексей Валигалов, Алексей Николаевич каласа Алексей Афанасьевич Кокель чӑвашсен пӗрремӗш живопись профессорӗ. Профессорӗ, да, живопись енӗпе вӑл. Нумай пулмасть кӑна шкултан вӗренсе тухса кайрӗ вӑл. Паян кун Чӑваш Республикин хӑрушсӑрлӑх ҫул хӑрушсӑрлӑхӗн начальникӗн тепӗр пуҫлӑхӗн ҫумми пулса ӗҫлет Шупашкарта. Полковник, ку паллах пысӑк чин, чин, ун шӑллӗ Ҫинчалта вӗреннӗ вӑл тата тепӗр шӑллӗ ун, тепӗр полковникӗ Шупашкар хулин милици начальникӗ. Икӗ ҫын, икӗ полковник пӗр ҫемьерен. Питӗ, ну, питӗ скромный ӗнтӗ, ну, калама та ҫук. Пирӗн автобус тесе каласа парам-ха ун мӗнле. Автобус килнӗ, автобусна оформить тумалла, номерсем илмелле, йӑлт регистрировать тумалла. Шупашкара каймалла, кайрӑм та, Шупашкар кайрӑм та, кунта ӗҫлет. Тӑрап черетрен те, мӗн, мӗн тунӑ та тӑрап ҫапла. Ок, иртсе пырать. Хам паллама. Хотя ман хӗрачапа пӗрле вӗрентчӗҫ вӗсем. Ӳссе здоровый. Здравствуйте, тет мана, ак пӗттӗм, ком, пӑха пек. Мӗн тума килнӗ, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Атя хаман терӗ. Илсе кайрӗ, документсем турӗ, мӗн турӗ, халь апата капӑр терӗ. Летере. Апата кайрӑмӑр, апат ҫирӗмӗр пуль. Килтӗмӗр, ман документсем хатӗр. Вот ҫавӑн пек тепри пулсан иртсе кай, кун пек, наверное, начальникӗ полковник тесе. Ун чухне полковник марччӗ. Вот Петр Иванович Упамса ялӗнче ҫуралса ку Анат Тӑрмӑшӗнче пирӗн ял. Петр Иванович ку Упамса ялӗнчен ҫуралса ӳснӗ. Ман класра эп классный руководительччӗ. Ҫавӑн пек скромный ҫын вӑл. Вӑл паян кун та хӗрачам пек калаҫать, хӗрача пек калаҫать. Ҫав хытӑ калаҫмасть, мӗн тумасть. Майпен, майпен, ага, кашни ман сӑмаха эпир калаҫакан ҫын сӑмахне тытса пырать. Кайран ответ пама пӗлмелле вӗт-ха. Вот. Федеральная служба безопасности, ФСБ, полковник, питӗ пысӑк ӗҫ шанса панӑ. Тата кашни ҫыннине курсан калаҫнӑ. Патӑрьел районӗнче тӑра кӗме шӑнса киле килмелле, сивӗ, хӑш Хураволга чарӑнчӗ. Мӗн тума чарӑннӑ-ши теп. Кабинӑран тухрӗ те шыра. Валентин Порфирьевич, ком, кил, атя кил. Кӗрсе лартӑм та ҫак ача пулчӗ карӗ. Вот ҫавӑн пек ыр ҫынсем пур иккен терӗм вара. Паян кун пенсинче Упамса ялне яланах килсе ҫӳрет, курсан калаҫатпӑр. Мӗнле служба ҫинчен ӗҫ хӑйӗн ӗҫӗ пирки вӑрттӑн кӑна каласа парать. Питӗ, питӗ вӑрттӑн ҫавӑн пек кӑшкӑна калать. Таҫта та пулнӑ, ҫӳлте те пулнӑ, ҫӗр ҫинче те, шывра та пулнӑ тет. Никам та пӗлмест ӑҫта пулнӑ вӗсем. Лещев Геннадий Семенович ку рационализатор татах питӗ лайӑх вӗренекен, хӑйӗн пултарулӑхне малалла тӑсать, ӗҫлет, паян кун пурӑнать-ха вӑл. Так, ку Перлов пирӗн Владимир Федорович, ну, пирӗн ученикӗн те эпир вӗрентнӗ ӗнтӗ ку ачана. Вӑл хӑйӗн ҫӳллӗшӗпе чуть кӑна 2 метра ҫитместчӗ. Вӑл ҫавӑн пек пӑхаттӑмӑр. Атьсем ҫапӑҫаҫ, хӑйсен глазсем иннем те кам тӗркӗшеҫ, мӗн тӑваҫ. Ик ачан тытатчӗ те тӗк, тӗк, тӗк. Лӑпланаҫ атьсем хӑйсемех. Здоровый такой. Ну, кун-ҫул ӑна Афганистана илсе ҫитернӗ ӗнтӗ, ӑна Афганистана каймалла пулса тухнӑ. Афганистанра пӗр ҫапӑҫура пӗр ҫапӑҫура юлташӗ аманать ун. Вӑл тухнӑ ӗнтӗ, хупӑрласа илнӗ тӑшмансем. Юлташӗ аманать, юлашки вырнаҫса юлташне илме кӗрет вӑл. Юлташне илме кӗрсен пуҫӗнчен аманать хӑй те. Вара общежитие ҫинче пулӑшать, илсе тухать, больницӑра вилет вӑл. Ну, ашшӗ-амӑшӗ калама ҫук пысӑк хуйхӑ пулса тухрӗ. Пӗртен-пӗр ывӑл вӗсен ҫемьере. Паян кун вӗсем питӗ япӑх. Вӗсем ватӑлса ҫитнӗ ӗнтӗ ашшӗпе амӑшӗ. Вот ҫавӑн пек вӑхӑтсӑр татӑлнӑ кун-ҫул Володьӑн. Ну, ӑна ун ячӗпе пӗр питӗ нумай мероприяти ирттернӗ шкулта. Ӑмӑртусем ирттернӗ атьсем, хӑш-пӗр класс отрядсем ҫавӑн ун ячӗпе хисепленсе тӑраҫҫӗ. Ӑна эпир манмастпӑр. Едриванов паҫӑр каларӑм, Едриван Дикуши, Едривансен тепӗр Куман Тӑвай ывӑлӗ полковник, Мускавра паян кун, отставкӑра. Ну, хӑйӗн службинче ҫыхӑну енӗпе ӗҫленӗ вӑл. Питӗ тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑ. Чернышов Петр Андреевич, ку тракторист, ну, трактористсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ, шутласа пӑхӑр-ха. Ялта ӳснӗ. Паян лайӑх хӑна пулать те вӑл тракторист, ыран каяймасть тракторпа ӗҫлеме. Ун пек те пурччӗ ялта. Председатель шырать, ӑҫта вӑл? Тупаймасть. Вӑл ӑҫта? Вӑл ӑҫтине пӗлетпӗр. Нихӑҫан та, ман шутпа, нихҫан та вӑл ӗҫрен пӑрӑнса юлман. Ӑҫта хушнӑ унта ӗҫленӗ. Тухӑҫлӑ ӗҫленӗ тата яланах ӑна тӗслӗх кӑтартатчӗ. Мӗнле пулсан отчетлӑ пуху иртет, ӑна питӗ пысӑк парне параҫ. Айккинче ларакансем кӑшт кӗвӗҫетчӗ те. Ӗҫле хӑҫан чул колхозра. Вот. Питӗ тава тивӗҫлӗ нумай ӗҫ тунӑ. Так, Сымов Владимир Петрович, ку пирӗн выпускник, питӗ пысӑк, ҫӳллӗ, тӗреклӗ атьсем вӗсем. Тепӗр шӑллӗ виҫҫӗн пӗр тӑван, Суймапи Сымова, вот, виҫҫӗн пӗр тӑван. Вӗсен аппӑшӗ йӑмӑккӗ тейӗпӗр. Ӗҫлет Чӑваш патшалӑх мӗнӗнче Краеведческий музейӗн директорӗ. Питӗ телевизорпа ялан калаҫать вӑл. А? Ирина Петровна Меньшикова. Меньшикова халь хушама, да. Хӑй Рязан ВДВ тепӗр ӗнтӗ ҫар училищинче заведующий кафедра ӗҫлетчӗ. Халь ылмашни пӗлместӗп-ҫке. Ну, звание уже полковник вӑл. Подполковник кунта кӑтартнӑ. Питӗ нумай ачасем ун патӗнче вӗренме пултарчӗҫ. Ачасене вӑл питӗ тарават кӗтсе илсе ачасене вӗренме малалла аталанма майсем туса паратчӗ. Лукьянов Иван Иванович ку паллӑ геолог Ҫӗньял ялӗнче ҫуралнӑ. Сывлӑх сунатӑп. Ҫак стенда вӑрҫӑ паттӑрсене халалланӑ. Турхан ял тӑрӑхӗнчен Тӑван ҫӗршыва тӑшмансенчен хӳтӗленме пурӗ 517 паттӑр тухса кайнӑ. Турхан ялӗнчен 236 ҫын, Тури Тӑрмӑшран 75-ӗн, Хурама Тӑвартан 37-ӗн, Упамсаран 169 ҫын. Вӑрҫӑран вара 271-шӗ тӑван килӗсене каялла таврӑнайман, ӗмӗрлех, ӗмӗрлӗхех тӑван ҫӗршывран аякра куҫӗсене хупнӑ. 247 салтак паттӑр каялла сывӑ килӗсене таврӑннӑ. Арҫынсемпе пӗрле хӗрсем те фронта кайнӑ. Ҫаксем ӗнтӗ вӗсем паттӑр салтак пикисем. Шел, салтак-ветерансен тыл ӗҫченӗсен шучӗ ҫулсеренпех чакать. Вӗсен паттӑрлӑхне ҫамрӑк ӑрӑв нихӑҫан та манмасть. Чӑваш пӳрчӗн мӗнле каламалла ӗнтӗ тӗпелӗ. Ӑна пӗр музейне музей пекех мар ӗнтӗ вӑл пӗр пайӗ кӑна, музейӗн пӗр пайӗ. Малтанах эпир калаҫрӑмӑр пирӗн тава тивӗҫлӗ ҫынсем ҫинчен, вӑрҫӑра пулнӑ ҫынсем ҫинчен. Ҫак юлташсемсем пурте, пурте чӑвашсем тата пурте ҫакӑн пек чӑваш ҫуртӗнче, чӑваш пӳлӗмӗнче ӳснӗ юлташсем. Ҫакна курса ӳснӗ, кашни кун ӑна курма пултарнӑ. Эпир кунта кӑтартма пултарнӑ мӗнпе усӑ курнӑ чӑвашсем, Калӑпӑр, пӗр 100 ҫул калла, 100 ҫул калла. Вот виҫесем кунта, виҫе пӑхмаллисем пур, кӑкшӑмсем пур, агутюксем пур, хуранӗ пур, пӗчӗк, пӗчӗк кӑмаки пур, вучах тенӗ апат пӗҫермелле кирлӗ пулнӑ. Кӗсем пурте чӑвашӑн кашни кун усӑ курмалли япалисем. Ну, кӑкшӑмсем ӗнтӗ вӗсем паллах, кашни килте пулнӑ. Кунта кашни килтех ӑна е турӑхпа, е сӗтпе, даже яшкасем илсе кайма пултарни хире ҫакӑнпа. Вӑл сивӗнсе каймасть и ытлашши ӑшӑ та пулмасть. Ну, паллах ӗнтӗ, чӑваш тумӗ пирки кунта кӑшт чарӑнса тӑма пулать. Ҫак тумпа ҫак тӗрӗсем тӗрлеме пултарнӑ, алшӑллисем хатӗрлеме пултарнӑ. Эпир вот унӑн сӑнарне кӑтартасшӑн пултӑмӑр. Паллах ӗнтӗ кашни кун тухьяпа ҫӳремен хӗратсем вӗсем. Ӑна вӗсем шутлама пулать. Вӗсем ну ҫӑпатапа ҫӳренӗ ӗнтӗ. Ак ҫак тумтирсем пулнӑ вӗсем. Пир кушилтен ак кӑна. Кунта хире япаласем йӑтса сумкӑпа йӑтса кайнӑ. А вырӑн ӗнтӗ унта лагерь пулнӑ, ӗне выльӑх та усраннӑ тет. Сӗтне сӑваҫҫӗ, но ҫу ҫиме пӗлмеҫҫӗ. Чӑваш ачи ӗнтӗ калан та ҫавна хӑмаран ҫапса тӑваткӑл турӑм та тет. Ҫу уҫласа ҫу ӳкерсе кӑтартрӑм тет. Тӗлӗнсе карӗҫ тет. Пурте вот, вот профессионал тесе калас тет, универсал тесе тытӑнчӗҫ тет. Вот мӗн нумай кирлӗ пулнӑ. Эпир кӑна кашни эрнере пӗрре ҫу ӳкерсе, сӗтрен пуҫтарса ҫу ӳкерсе ҫуллӑ пулма пултарнӑ. Уйранӗ мӗнле тутлӑ пулнӑ да. Уйранне, уйранне пире ҫуне сахалах ҫитернӗ пуль, уйранне ҫине. Вӑл, ман шутпа, вӑл пуҫларӗ ӑна. Валерий Владимирович айӑпли кунта. Музей тумалла япкаллӑ. Мӗнле музей тумалла? Шкулта вырӑнӗ ҫук вӗт. Алтак стена ҫумне. А шутласа пӑхӑр, тума пулать. Вот вара майпен-майпен тумя волнокшне мӗне сӳтсе пӑрахрӑмӑр, тепӗр хут та турӑмӑр. Майпен эпир ҫак кӑшт енне мая килтертӗмӗр тесе шутлам ӗнтӗ. Ачасене илсе килсе, вот кӗҫӗн класра вӗренекенсене илсе килсе кӑтартмаллах ҫаксене. Юлташсем, юлташсем кайран каласа пырса патӑр пирки. Ҫакна эп как директор школы ӗнтӗ уҫма ыйтасшӑн. Ирина Петровна, сире. Так. Возьмаса сире. Алсу Молодцы. Эпир тӗлӗнмелле вырӑнта тӑратпӑр. Вӑл хӑйӗн илемлӗхӗпе кӑна мар, вӑл ҫын, этем чунне уҫакан илемлӗхпе, ҫынна ҫын тӑвакан илемлӗхпе. Кунта республика шкулӗсенче ман шутпа кун пек. вырӑнсем ҫуккӑ та пуль. Мӗншӗн тесен ку вырӑн картина галерейи, картинӑсен галерейи. Ана Турхан ялӗнче Кокель пленэрсем иртекен пленэрсем хыҫҫӑн вӗсен картинисемпе уҫнӑ. Ман каласа хӑварас килет. Кокель пленэрӗсем 2007 ҫулта Турхан шкулӗнче пуҫланнӑ, Турхан ҫӗрӗнче пуҫланнӑ. И ӑна пуҫлаканӗсем палӑртса хӑварап, Украина ӳнерҫисем пулнӑ. Украина ӳнерҫисем эпӗ Украинӑна кайсан каларӗҫ мана, Ковтун Виктор Иванович, вот тет сирӗн пирӗн Репин ӳнерҫӗн питӗ юратнӑ вӗренекенӗ Алексей Афанасьевич Кокель пулнӑ тет. Эпир Репин ячӗпе Украинӑра, Харьковран инҫе мар, Чугуев хулинче ирттеретпӗр репер пленэрсене, айта эпир те Турханта Кокель ячӗллӗ пленэр ирттерме пуҫлатпӑр. И ҫавна ирттерме пуҫланӑ чухне вӑл Раҫҫей тата Украина проекчӗ пулнӑ. Унта 50% художниксем ҫурри Украина художникӗсем, ҫурри вырӑс, то есть Раҫҫей Федерацийӗн ӳнерҫисем пулнӑ. И ҫакӑнта каласа хӑвармалла, хальхи вӑхӑтра 169 ӳнерҫӗ пулнӑ пленэрсенче. Пӑхӑр-ха, мӗнле илемлӗ ҫак картинӑсене ӳнер картинӑсене ӳкернӗ Раҫҫей тата Украина ӳнерҫисем. Кӑна пӑхапӑр, кунта куҫ умӗнчех тӳрех тӑрать Хусан ӳнерҫи Бердникова ӳнерҫи ӳкернӗ Хусантан. Кунта пӑхапӑр, каллех Хусан ӳнерҫи Григорьева Люба питӗ ҫамрӑк, пултаруллӑ ӳнерҫӗ пулнӑ. Кунта чӑваш художникӗ юнашар Лукианов Викентий, кунта Мишагин Александр Викторович вӑл Самар хулинчен. Кунӑн кунта пӑхсан эпир Кокель музей ҫуртне куратпӑр. Халӗ вӑл вырӑнта ҫак ҫурт ҫуккӑ, ӑна Патӑрьел район администрацийӗ тӑрӑшнипе ӑна хӑйӗн историллӗ вырӑнне кайса лартнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ ку, паллах, картина питӗ вӗсене эпӗ тайма пуҫ тесе калатӑп, мӗншӗн тесен вӗсем пулман пулсан ҫакӑн пек пленэр та пулас ҫуккӑччӗ. Турхан ялӗшӗн Паллах, вӗсем килнӗ чухне мана вӗсем калама пултараҫҫӗ, вӑл питӗ савӑнӑҫлӑ пулӑмччӗ. Кунта Украина ӳнерсем килсен, кайран Беларуси Украина килме пуҫласан. Паян та эпӗ сире ҫак вырӑнта каласа хӑварасшӑн. Ӑшӑ саламсем пирӗн пӑхӑр-ха, пӗтӗм Раҫҫей ҫӗршывӗнчен кӑна мар саламсем каласа ячӗҫ. Эпир пӑхатпӑр вӗсен саламӗсене Инҫетри Хӗвелтухӑҫӗнчен, Дальний Востокран, Хабаровскинчен, Кемеровран, Хакасинчен, Кыргызстанран, Белоруссинчен, Мускавран, Питӗртен, Украинӑран. Вот, вот Украинӑра унта халь пырать, пӗле пӗр спецопераци пырать. Анчах та эпӗ ҫавна каласа хӑварасшӑн, пирӗн ҫак пленэра хутшӑннӑ ӳнерҫӗсем, вӗсем пӗри те ҫак пире хирӗҫ сӑмах каламаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ вӑл ҫав мӗн пулать? Вӑл кунта вӗсем картинӑсем кӑна мар ӳкернӗ. Ку чи малтанах ӗнтӗ пирӗн пленэр, пирӗн пленэр Турхан ялӗ туслӑх вырӑнӗ пулса тӑчӗ. Халӑхсен туслӑхӗ ҫакӑнтан чӑмӑртанать, ӳкересрен халӑхсен туслӑхӗ ҫакӑнта пуҫтарӑнать. Ту каласа хӑвартӑм, Турхан ялӗшӗн те вӑл питӗ пысӑк уяв пулчӗ. Кунта пӑхса тухсан шкул учителӗсене, Турхан ҫыннисене ҫакӑн пек илемлӗ вырӑн кӑна мар, ӳнер ятарлӑ операци Украинӑра пынӑ чухне унӑн витӗмлӗхӗ, унӑн пӗлтерӗшӗ ҫав тери пысӑк тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен ятарлӑ операци пырать пулсан та, анчах та пирӗн ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ ӳнерсем эпир шанатпӑр. Кунта пуҫланӑ учительсем те эпир шанатпӑр. Ятарлӑ операци пӗтет. Нумаях пымӗ. И кунта кӑҫалах июль уйӑхӗнчех эпир шанатпӑр, кунта каллех Белорусси, Украина, Раҫҫей, Кыргызстанран килетпӗр терӗҫ. Ытти тата ҫӗршывсенчен ӳнерсем пуҫтарӑнса эпир каллех кунта Турхан ялне туслӑх вырӑнӗ пулать тесе шанатпӑр, ӗненетпӗр. Эпир хамӑр президента ӗненетпӗр, эпир унпа пӗрле. Сӑхса илнӗ те, эпӗ Шупашкара кайнӑ вӑл килеп те, как раз он вот турӑ пур мӗнле ман килте арӑмӗ каласа парать, унӑн юлташӗн упӑшки чуть вилмен хурт сӑхнипе. Пӗр хурт сӑхни те, оказывается, вӑл питӗ хӑрушӑ. Ман сехре хыпрӗ, мӗн пулать деп ку ача вилсен мӗн пулать? Вот международный пӗтӗм тӗнчери скандал пулать тесе. Вот ҫав пек ҫав пек самантсем пулнӑ. Е кунта паллӑ вырӑнсем каллех унта эсӗр пӗлетӗр Пирожков Николай Петрович мунча мунча кӗнӗ хыҫҫӑн унта ҫапӑнса тухнӑ хыҫҫӑн лармалли вырӑнсем пур. Питӗ илемлӗ. Унта мӗне ларать? Рыбкин Анатолий Петрович ларать, Питӗр художникӗ. Вӑл кунта питӗ юратса пӑрахнӑччӗ Турхана. Чӑнах та вот эсӗр пан илтетӗр, наверное, пулатӑр. Кунтан ӳнерсем кайнисем мӗнле мӗнле аса илеҫҫӗ кайран Турхан вырӑнне, Турхан ҫыннисене вообще тӗлӗнсе каймалла. Кӑна Алексей Николаевич вятнӑ, ҫырмасна, эпир мӗнле ҫырмасан пӗрремӗш пленэр ирттернӗ те мана Харькова чӗннӗ. Харьковра чӗннӗ те вӗсем Харьков пленэр ирттереҫҫӗ. Вот унта пӗри тӑчӗ те Саша Черниченко, Александр Николаевич Черниченко текене тунта калать. Слушайте, эсир пӗлетрӗмӗр ҫав пек халӑх пур, чӑваш халӑхӗ пур тет. Кун ҫинчен кӑн пухаш. Эс ан ман, эс украинец теҫҫӗ, эс мар, чӑваш. Вара вӑл калать, эпӗ ӑнлантӑм тет, анчах эпӗ тет, украин халӑхне питӗ юратап, эпӗ хам украинец, анчах чӑваш халӑхӗ пекки пурне пӗлетӗр эсир тет, ӳт кӑтартать. Пире тет каҫпа кӗтсе илчӗҫ хӑватлӑ тет. Уяв турӑмӑр тет. Ирхине ирех каяп тет, лавккана каяп тет. Пырап тет, манпа пурте Здрасте, здрасте, салам, салам, здрасте калаҫ тет. Эп калап тет, хама пуҫӑна та тет, хама калап тет. Саша, эс мӗн ирхине ирех? Точку роста, естественно, научной и технологической направленности. Оборудование, полученное в рамках этого проекта, позволяет проводить не только физические эксперименты и исследования, но и заниматься программированием и собирать многие электронные устройства. Подходим сюда. Сейчас продемонстрирую на первом столе движение робота, следующего вдоль линии. Это один из этапов соревнований по робототехнике Short Track. Робот программируется либо с использованием языка программирования C+, или графической структуры робот X. То есть в него залита программа робот C. Бывает, бывает. Так, теперь Вроде Кокеля. Тоже сделано на Тоже ну, да, сделано только там. Так, Артур. Да, школу бомбы изобразительно. Использование компьютера позволяет получать результаты измерений на экране компьютера и сохранять таблицу значений эксперимента. В данном случае изучается закон Ома для участка цепи, связанный с измерением силы тока и напряжения с помощью цифрового датчика. Силу тока и напряжение мы измеряем при помощи этого датчика. А всю информацию из этого датчика передается в компьютер через Bluetooth модуль. Еще при помощи этого датчика можно измерить температуру нашего тела. И еще при помощи датчика можно еще измерить давление воздуха. Мы увеличим объем воздуха, и давление уменьшается. Мы уменьшаем объем воздуха, давление увеличивается. Переменного тока, содержащий такие элементы цепи, как резистор, конденсатор и катушку индуктивности. Мы используем основополагающий конденсатор. По графику мы видим сдвиг фаз между силой тока и напряжения. При изменив частоту тока мы видим то, что сила тока уменьшается, то есть конденсатор обладает сопротивлением. Это сопротивление зависит от частоты тока. Естественно, как и говорили, значит, мы в этом году начали осваивание цифровых значит, систем, инженерных систем, которые требуют навыки программирования. Первые навыки программирования мы уже получили. Значит, нам, э, мы участвовали на соревнованиях по робототехнике. Правда, наш робот э, ездил значит, малой скоростью. Потом вот приехали к нам выпускники, они нам подстроили программу, и наш робот теперь э, довольно-таки быстро движется вдоль линии. Но... Килеппӗр, килеппӗр. Килеппӗр. Вӗсен лартса Сирӗнпе тӗл пулма питӗ хавас. Паян эпир ҫӗршывӑмӑршӑн паллӑ, республикӑшӑн ятлӑ, чӑвашлӑхшӑн, Патӑрьелшӗн, Турханшӑн хисеплӗ тӑван енӗнче сире хапӑл туса кӗтетпӗр. Ҫитет, лайӑххи нумай пулмасть вӑл. Кокель. Халӗ вӑл пирӗншӗн янӑравлӑ ят. Эпӗ ача чухне ун ҫинчен питех калаҫмастчӗҫ те. Ҫапах та эпӗ ӑна пӗлнӗ. Мӗншӗн пӗлнӗ-ха? Ман анне вӗсен кӳрши пулнӑ. Вот ҫак вырӑнта ҫуралса ӳснӗ анне. Вот юнашар. Вара вӑл мана коколь ҫинче, он ӑна коколе курнӑ вӑл, ун ҫинчен каласа та паратчӗ. Кокель. Халӗ вӑл янӑравлӑ ят пирӗншӗн. Эпӗ ача чухне ун ҫинчен калаҫмасть те темелле. Ҫапах та эпӗ ӑна пӗлнӗ. Мӗншӗн пӗлнӗ-ха? Ман анне вӗсен кӳрши пулнӑ. Мана та вӑл художника курнӑ, мана та ун ҫинчен каласа панӑ. Ну, ҫак вырӑнта ман анне ҫуралса ӳснӗ пулнӑ. Коколе каларӑм те вӑл. Курнӑ, ун ҫинчен яланах лайӑхпа каласа паратчӗ. Унӑн йӑмӑкӗ, ӑна эпир Пляна аппа теттӗмӗр, аннен хӗреснӗ хӗрӗ. Плян аппа. Ҫуллахи вӑхӑтра вӑл фермӑра ӗҫлетчӗ. Ферми пирӗн ялта пулнӑ, пирӗн патӑрта пурӑнатчӗ Лена аппа. Вот ҫак, вырӑн, ҫак вырӑнта хӗл каҫнӑ ҫакӑнта ҫула Вӑмсара темелле. Халь ӗнтӗ каларӑм Коколь янӑравлӑ ят. Унӑн шӑпи ачалӑхӗ, ҫамрӑклӑхӗ те ҫӑмӑл пулман. Вӑл ятлӑ-сумлӑ пулнӑ хыҫҫӑн та пирӗн ене тӑван еннех килме ӗмӗтленнӗ теҫҫӗ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула май килмен. Ҫапах та Кокель тӑван енне таврӑнчӗ. Тавах. Пирӗншӗн вӑл ӗмӗр манми ят. Тавах Турхан ҫӗрне, тавах ҫакӑншӑн тӑрӑшнӑ ҫынсене, вӗсене тайма пуҫ. Сӑввине те каламалла-чи? Ой, обладок, ладно. Ӑна кайран кӑна каласшӑнччӗ, ну ладно. Шкулта калап пуль Але шкулта калаҫмалла пуль. Ну, пӑхмасӑр пӗлместӗп я. Сейчас апла, юрать, юрать. Ку чечекне илетӗр-и или акум пек пултӑр-и? Угу. Ҫакӑнта же. Ну, юрать апла, юрать, каҫар тархасшӑн. Пӑхмасӑр пӗлейместӗп. Ага. Ну, ладно. Халь чӑрмантартӑм ӗнтӗ. Ага. Халӗ ман сире коколь таврӑнни Сӑвӑ ярӑмӗнчи икӗ ҫаврӑмпа сире паллаштарас кӑмӑлӑм пур. Ӑста ӳнерҫӗн ҫитрӗ халь телейӗ. Ку енелле илем чӗнет паян. Тӑван ялтах вӑй илнӗ галерея ҫултан ҫула картинӑпа пуян. Турхансене сӑнар тӗнчин асамӗ мӗн ачаран хӑватлӑн илӗртет. Хитре музей ларать, такам ӑмсанӗ кунта курма тус-йышӑм килӗртет. Ой, вот а ку уже видео на посрать. Ку уже вещь посрать. Все улыбнулись. Мне вот это не нравится. Мне не нравится, совершенно верно. Внимание. Все молодцы. Все пӗтте халь вӑл. Атя хитре карӑҫ та сум. Кунта та ведь лерен профиль. Паллӑ ҫырнисем те курӑнмасть. Кӑтарт. Вӑл тоже смысл эпир мӗн кӑтартап сӑмах кӑтартса кӑна кӑтартнӑ унта халӑхсем хушшинче. Анчах Украинӑра Лармусен хушшине ӳкереп пырать сире. Вот сӗтел хушшине Чего, эсир ҫамрӑкрах карӑнма пултаратӑр? О! Кӗл улми, кӗл улми теҫҫӗ пирӗн, кӗл улми. Вот кӗл улми терӗҫ. Эпир Кокель музейӗнче. Мӗнпе хаклӑ вӑл пирӗншӗн хальхи вӑхӑтра? Кирлӗ вӑл музей пире, Кокель пире ячӗ кирлӗ-и? Паллах. Шутласа пӑхӑр-ха, чӑваш хресченӗ, чӑваш хресченӗ пиллӗк паллӑсемпе Питӗр ӳнер академине пӗтерсе ӑна мӑнаҫлӑ Репин Украинӑри ӳнер искусствине ҫӳлерех шая ҫӗклес тесе ятарласа ыйтать Чугуев хулине кайма, Харьков хулине кайма. Харьковра ун чухне пулнӑ ӳнер училищи пулнӑ. И ҫавӑнта вӗренме кайма ыйтать. Мӗншӗн, калать Алексей, эсӗ ӳнер академине чи лайӑх пӗтертӗн. Чи лайӑх пӗтернисенчен пӗри. Санӑн ӗҫӳ Мюнхенра, пӗтӗм тӗнчери куравра тата ытти те. Эпӗ сана ыйтатӑп. Питӗрте те юлма пултаратӑн. Анчах та эпӗ сана ыйтатӑп. Кай-ха Харьков хулине, ман тӑван енне, вара ҫавӑнта Украина ӳнер искусствине ҫӳлерех шая ҫӗклер. Мӗншӗн Украина халӑхӗ вӑл тӗлӗнмелле илемлӗ халӑх, илемлӗ юрӑсемпе паллӑ, илемлӗ ӳнерсемпе паллӑ. Анчах та юлашки вӑхӑтра унта ӳнер вӗрентӳ чакнӑ. Эсӗ кайсан тата манӑн ытти вӗренекенсем кайсан унти ӳнер шайне эпир ҫӳлерех шая, тивӗҫлӗ шая ҫӗклетпӗр тесе. Вара Алексей Афанасьевич каять те унта 40 ҫул пурӑнать. Вот каласа хӑварар-ха тепӗр хут. Чӑваш хресченӗ унта пурӑнса Украина халӑхне питӗ юратса, унӑн юрӑ-кӗввисемпе киленсе, унӑн тавралӑхӗпе киленсе вӑл Украина ӳнер искусствине ҫӳлерех шая ҫӗклес тесе. пӗтӗм вӑй-халне хурать. Каласа хӑваратпӑр, вӑл чӑваш хресченӗ ӳнер академине хӑватлӑ пӗтернӗ пулсан та вара вӑл шутласа пӑхӑр-ха, ӳнер ҫӗршывӗн шутласа пӑхӑр-ха, Украинӑри ӳнер аслӑ пӗлӳ паракан не пуҫласа яраканӗ пулса тӑрать. Тӗлмелле вӗт-ха, чӑваш каччи Украинӑри, пӗтӗм Украинӑри ӳнер аслӑ ӳнер енӗпе аслӑ пӗлӳ паракан пуҫласа ярать. Никӗсне хывакансенчен пӗри. Давайте тепре Вот высшего художественного образования. Аслӑ ӳнер пӗлӗвӗ паракан. Ага. Вот. И вот эсир Алексей Николаевич калар никӗсне тетӗр. Вӑл никӗслекенӗ те пулнӑ, анчах вӑл никӗсне хурать Харьков ӳнер академи ӳнерне никӗсне хурать. Вот эпир унта Харьковра пулнӑ чухне вӗсем тӳрех калатчӗҫ. Алексей Афанасьевич Кокель фундатор Харьковской школы академического рисунка. Чӑваш ачи Харьков ӳнер искусствине никӗслекенӗ пулать, шкулне йӗркелекенӗ пулать. И пӗлеҫҫӗ те пуль куравсем, куракансем пӗлеҫҫӗ те пуль, вӑл Харьков, то есть куракансем пӗлеҫҫӗ те пулӗ, Украинӑри пӗрремӗш ӳнер аслӑ шкулне, институтне йӗркелекенӗ Алексей Афанасьевич Кокель пулнӑ, чӑваш ачи, никӗслекенӗ тата пӗрремӗш ректорӗ. Ӑна Украинӑра хӑшсем халь те ӑна астӑваҫҫӗ, анчах национ киле мар ку. Астӑваҫҫӗ. Анчах та хальхи самана витӗмӗ. И ҫакна Турхан тӑрӑхӗ вӑл тӗлӗнмелле тӑрӑх. Тен, унӑн ячӗ те уҫса парать ҫакӑн вырӑн пӗлтерӗшне. Турхан ялне эпӗ куҫаратӑп Турӑ ханӗ тесе. Ҫавӑнпа та, тен, Турӑ панӑ ҫак ялта, чӑваш ялӗнче, 2007 ҫулта ҫак лайӑх мар пулӑмсем пулнӑ пуҫланичченех чӑваш ялӗнче Украина ӳнерҫисемпе чӑваш ӳнерҫисем Раҫҫей ҫӗршывӗнчи ӳнерҫӗсем пӗрле тӗл пулса ҫакӑнта ӳнертен пуҫласа туслӑх патне ҫитнӗ. Туслӑх пленэрне тесе калать-ха. А вот ҫакӑнтан вӗсем ҫакӑнта ӳкерме пуҫтарӑннӑ пулсан кунта пленэр туслӑх пленэрӗ пулса тӑнӑ. 2007 ҫулта сахал пӗлеҫҫӗ пуль, никам та тен пӗлмест те, ҫакна каласа хӑваратӑп. Кокель ӳнер пленэрне пуҫлаканӗ Украинӑн чи паллӑ ӳнерсенчен пӗри Виктор Иванович Ковтун пулнӑ. Ӑна Турхан ялӗ хисеплесе, чысласа ӑна Турхан ялӗн тивӗҫлӗ гражданинӗ тунӑ тата Чӑваш патшалӑх университечӗн тава тивӗҫлӗ профессорне тунӑ. Вара ҫак ӳнер пленэрӗ пуҫланса кайсан кунта Турхан тӑрӑхӗнче тепӗр славян халӑхӗн Белорусси халӑхӗнчен ӳнерсем киле пуҫларӗҫ. Вара Ҫакӑнта Турхан тӑрӑхӗнче славян тӗнчин братский народ. Туслӑ, юлташлӑ, тӑванлӑ. А, ҫакӑнта Турхан тӑрӑхӗнче туслӑ, тӑванла Украина, Беларуҫ, Раҫҫей халӑхӗсем пӗрле пуҫтарӑнса ӳкернӗ Турхан тӑрӑхӗнчи картинӑсене ӳкернӗ хыҫҫӑн. Ӳкернӗ. Ксюша кун чулилейместӗ. Килнӗ мар каласа пирӗн вӗҫне ҫак пуҫап тӳрех. Халӗ Украинӑра ятарлӑ ятарлӑ ҫар операцийӗ пынӑ вӑхӑтра эпир шанатпӑр, вӑл пӗтет. Нумай та вӑхӑт иртмӗ, пӗтет. И эпир шанатпӑр, ҫакӑнта Турхан ялӗ каллех Украина, Белорусси, Раҫҫей ӳнерсене пӗрле пуҫтарӑнса ҫакӑнта туслӑ халӑхсен, тӑванла халӑхсен Имя Кокеля – это прежде всего не столько как художника я рассматриваю, я рассматриваю большей частью даже в наше неспокойное время как символа дружбы между братскими народами России, Белоруссии и Украины. Ведь подумайте только, ведь сам уникальный Кокелевский международный пленер, он зародился усилиями украинских и белорусских художников. Ой, подумайте, ведь сам уникальный Кокельский международный пленер, он родился усилиями художников Украины и России. Первоначально было 50 на 50, половину у художников Украины, половину художников России. Вы знаете, это было задолго вот до известных сегодняшних, сегодняшних событий, и я думаю, может быть, это было провидение судьбы, чтобы чувашское, я подчеркиваю, чувашское село Тарханы стало местом творчества, которое переросло в дружбу художников Украины, Белоруссии и России. И я сегодня верю, что специальная операция, которая ведется сегодня на Украине, она скоро завершится, и в июле месяце Тарханы вновь станут местом творчества, встречи художников России, Украины, Белоруссии. И здесь вновь будут звучать песни на украинском, белорусском, русском, чувашском языках и на других языках народов. И Тарханы станут одной из тех площадок, где будет крепнуть дружба белорусского, украинского и чувашского и русского народов в новых условиях после проведения специальной военной операции. Я думаю, она очистится от тех, того негативного, которое было, того наносного, которое было в наших отношениях. И я думаю, что художники станут одними из тех, которые вновь, возрождая изобразительное искусство, через изобразительное искусство, как Кокель Алексей Афанасьевич, станут прочным связующим звеном или мостом дружбы, творчества между народами Украины, России и Беларуси. А чӑвашла туман? Чӑвашла инҫетре ҫуннӑ чӑваш ҫӑлтӑрӗ. А, пулнӑ? Турӑмӑр. А, урама. Ага. Эс ҫавӑнпа тухсан ӳкерсе илнӗ всякий случай ҫак урама халь, потому что танлаштарман. Мӗнле аталанса кайнисем пирки каласа парӑр-ха вырӑсла. Ҫак пленэр... Благодаря Кокелевскому пленэру? Да. Руководитель Кокелевского международного гуманитарного проекта, доктор культурологии, профессор Чувашского государственного института культуры и искусств, заслуженный работник культуры Чувашской Республики. Поэтому с нами также в рабочем участвует сегодня кинорежиссер, сценарист, корреспондент КТРК Чувашия Енейкин Александр Николаевич. Также с нами еще один заслуженный работник Кервень, тоже наш выпускник, поэт, переводчик, публицист, лауреат премии имени Марфы Трубиной, заслуженный работник культуры Чувашской Республики, Валерий Михайлович Цыпленков, председатель Союза кинематографистов, заместитель директора Государственной киностудии «Чувашкино» и архив электронной документации, автор документальных фильмов. Я хочу предоставить слово Ирина Петровна, вам. Встречаемся по поводу кокнских пленеров. С 2007 С 2007 года мы всегда рады приветствовать на Тарханской земле знаменитых художников, земляков наших, гостей. Благодаря пленеру в школе семимильными шагами развивается. Немало мы воспитали художников. Детская школа искусств у нас тоже благодаря нашему Кокоревскому пленеру развивается. Новое здание тоже открыли. Очень рады, когда педагоги принимают участие. В эти дни мы не стали проводить праздничные концерты. Очень за круглым столом собрались еще раз вспомнить основоположника художественного творчества, профессионального художника Афанасия Кокеля. Мы сегодня побывали на возложении цветов памятников. Все с гостями ездили, возложили цветы, вспоминали, еще раз посмотрели на картину Афанасия Кокеля, еще раз посмотрели на музейные экспозиции. Наши учащиеся каждый день проходят мимо и видят, в каких условиях жили наши. Питаете и выучите немало известных выходцев из Тарханской средней общеобразовательной школы. Вам огромное спасибо. Вӗсен эпӗ каласшӑн Ирина Петровна сӑмахӗ питӗ унпа килӗшетӗп. Вот эпӗ ӑна профессор, университет профессорӗ пулнӑ май та туятӑп. Анчах та ман мӑнук ҫитӗннӗ май калаҫҫӗ, лайӑх, ӑслӑ, тӑнлӑ е ухмах тесе. Мӗн пирки калаҫҫӗ? Калаҫҫӗ пуҫ мими пирки. Эсӗр Тебе, наверное, платящие. Тебе, тебе говорят, платят деньги. Я говорю, кто платит? Валерий Владимирович не дает, вы не даете. У меня нету пенсионера денег. Откуда? Кто дает? Я никак не могу понять. Поэтому мы не могли. Председатель Союза кинематографистов Чувашии, заместитель директора Госкиностудии Чувашкино и архива электронной документации подписали председатель Союза художников Чувашии Нагорнов, академик, член Президиума Российской академии художеств, народный художник. Эпӗ ҫавӑнпа унпа мухтанатӑп, савӑнатӑп. Вӑл пирӗн Иваревна калать чухне яланах калатӑп. Киха тесе. Мӗрсен ун ҫине калаҫмалли нумай. Хам тӑрӑшнипе ҫав япаласем пулса, ну, пӗтермелле мар тесе шутлап. Эсир килӗшетӗр пуль ҫавна. Буквально три. Я из Кыргызстана, город Бишкек. Хочу передать привет всем друзьям, знакомым. И хочу поблагодарить организаторов Международного художественного пленэра. Я очень рад и благодарен за то, что снова позвали меня на этот прекрасный пленэр. Так же, как в прошлый раз, я буду участвовать в онлайн-режиме. Конечно же, хочу пожелать всем участникам и организаторам крепкого здоровья, успехов во всем. Я видел дом, в котором он родился. Я и чувашским народом. Это очень трудолюбивые люди, очень толерантные, очень гостеприимные. Поэтому в этот день хочется передать большой привет братскому народу от всей Беларуси, а также лично от Гродненского государственного колледжа искусств. Счастья вам! Баба Нина, Коля, наш, дружина какая чудесная нас приезжала. Как они нас угощали разными Александр Николаевич, вот Саша хорошо знает Александр Николаевич, Александр Николаевич, узнала, и она чуть не со слезами пишет, пригласите, пожалуйста, я хочу приехать, потому что мои родственники в этот, живут где-то здесь. Мы нашли в Шемурше или где. Когда мы поехали, Александр Николаевич, там в лес поехали, она на прощание взяла дуб, мне говорит, покажите, мы пока повезли самый-самый огромный дуб, который растет здесь, в Чебоксарах, в Чувашии, возле Таркана, в этом лесу. Она оттуда взяла ветку, взяла кору, взяла, я возьму. Вы обратили фамилию у нее Юманова. Но она взяла Юманова, что чуваш, чуваш, она чувашка, и фамилию оставила это. Она вышла замуж за еврея, извините. Но, я, говорит, сказала, у нее дети замечательные, виолончелист на весь мир, так известные. Она сказала мужу, я свою фамилию оставлю, Юманова, чтобы мои дети знали, что мама чувашка. И они знают, что она чувашка, знают и так далее. А она, как вы знаете, пишет левой рукой. Почему правая рука, у нее когда-то в наше время была болезнь, такая страшная болезнь, полиомиелит. Вот это Евгения Николаевна, она же преподает в, Харь... э, в Кемерово. С правой стороны это Кобыльцова э, Надежда Яковлевна. Она преподает в Хакасии, в Абакане. Муж у нее директор художественной школы. Все, Ҫирӗплӗхпе малалла ҫирӗп утӑмпа тӑмалла пултӑр, утмалла пултӑр. А сире тавтапуҫ таса чӑвашла, илемлӗ чӑвашла калаҫнӑшӑн тӗлӗнмелле. Унта тата ҫавӑн чуль ӗҫ тунӑшӑн сирӗн ӗҫӗр эсӗр Лев Пантелеймонович Кураков ҫинчен питӗ илемлӗ фильм ӳкерсе пире тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтертӗр, чӑна чуна тивекен. Ҫавӑнпа та сирӗн ӗҫӗрсем малалла мӗнле калас, уҫӑлса пыччӑр. И тавтапуҫ ҫакӑн пек чӑваш пултаруллӑ режиссерсем пулнӑшӑн. Ҫавӑн пекех Владимир Александрович. Сӑнарлакан, калӑплакан фильмсем каларӑмӑр патшалӑх комиссийӗ пур, патшалӑх патшалӑх комиссине пырса пулаҫҫӗ. Эпир ӑна ырлӑх сунатпӑр, сывлӑх сунатпӑр. Ман Сире спасибо, куна йӗркеленӗшӗн. Кашни кун Петровна ҫак кабинетра ларатпӑр та тек не пӑхаймарӑмӑр, вӑхӑтпа ӗлкӗреймерӗмӗр, Татьяна население. Калатӑп, икӗ кабинет пулни пирӗншӗн, икӗ кабинет таса пулни. Ыттисем те таса эпир. Хамӑр укҫасемпе туса пыратпӑр, строительсем пулӑшнипе туса пыратпӑр. Ходсене эсӗ каларӗ, ҫав укҫанах кӑларнӑ тата ыттине те хамӑр та пулӑшрӑмӑр. Ҫавсем туса пӗтереймерӗмӗр. Сапланнӑ ӗнтӗ. Чӑн-чӑн ремонт тӑвас килет. Ну, чӑн-чӑн ремонт тӑвас килет. Эп кунта пуҫласшӑн мар, пристрой, ун пирки пуҫласшӑн мар. Икӗ кабинет Пристройне тума питӗ нумай укҫа кирлӗ, ҫав капитальный ремонтне туса. Тем более хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ, халь вӑрҫӑ пынӑ май унта сӗре йывӑр пулать. Ҫавӑнпа икӗ кабинетшӗн тавтапуҫ. Кабинетсене еще пачки курмалла. Район укҫипе чӑнах та точки роста. Да, район укҫи. Тавтапуҫ Оборудование республикӑран килнӗ. Но унта условий пур пирӗн кабинетсене ремонт туса лармалла. Ку точки роста кӑҫал та тӑватӑ кабинет районта уҫӑлаҫҫӗ. Ну, ачасене интересно чӑнах та, унчченхи инструментпа ӗҫлет ӗнтӗ, хальхи инструментпа ӗҫлемпе ӗҫле. Но эпӗ мӗн каласшӑн? Пирӗн шкул Раҫҫей ҫӗршывӗнчи чи ватӑ шкулсенчен пӗри. 1838 ҫулта, сирӗн пӗлес килет, 38 ҫулта Пӗтӗм Раҫҫей империйӗпе, вӑл хальхи Польша та килет, 41 сельское начальное училище открыли. 41. И в их числе Тарханское сельское начальное училище. Удельное училище, удельное, извините, удельное училище. И оно, которое не прерывало, в отличие от церковных, тогда ни одного дня. И вот здесь, когда говорят о здании школы, я хочу сказать, что прежде всего школа держится на внутреннем содержании, на педагогах, на преподавательском коллективе, на духе, на традициях, которые здесь заложены. Здесь 140 лет дух, витает дух образования, российского образования. И надо говорить, вот когда начал Олег Михайлович говорить, что там Яковлев и так далее, Здесь мы должны понимать четко, что здесь Илья Николаевич Ульянов, это выдающийся просветитель, не надо мне говорить о нем, и Иван Яковлевич Яковлев были здесь. Это продолжение их традиций. И поэтому, когда решается судьба школы, нужно, я говорю, учитываться и учитывать, слава богу, районная администрация так поддерживает, вот тот дух, тот содержательный дух, который есть в этой школе. И скажу неофициально, не дай бог, школу закроют, представьте просто каждый сам себя на своем месте, остаться без работы и самое главное за детей. Я вот Шухрат Маш, Мана тоже Ҫак юлташсемпе турӑмӑр, технологи кабинетне турӑмӑр. Халь таҫтан министерство образования калать, ку тата ну юратма ҫав темиҫе калма, ку музейный уголокӑн тума ӗнтӗ вӑл рекомендатурка. Пирӗн министр образования тӑватӑ направлени пире цель лартнӑ. Ҫавӑнпа пӗр направлени музей. Эп калап, эсӗ мӗнле выход тупнӑ, чаплӑ выход. Эп тӗлӗнсе кайрӑм чӑнах та ҫак музее. Тумалла, ну кабинет ҫук те, кабинет ҫук. Ара килтӗмӗр шутларӑм та, чӑнах та коллектив хӗрсе кайрӗ, атя тӑватпӑр, пирӗн маҫтӑр алӑсем нумай. Вон, пӗрремӗш кунхи кунта япаласем ҫине пуҫтарнӑ юлашкисем вон Зуб Василий Николаевич самоварне вӑрласа килнӗ-и вӑл, Мускава пӗлетӗп, мӗн сон. Хам хушӑнта. Момент пуҫтарчӗҫ, хам хутшӑнман кайран, виҫӗ раз пересел. Ҫавӑнпа эп кӑна каласшӑн. Коллектива спасибо. Эпӗ кӗнеке ҫырнӑ чухне икӗ тӑххӑрмӗш ҫулта мана тӗп редактор издательствин, издательствин тӗп редакторӗ каланӑ. Тӗрӗс, тӗрӗс туса кунта ҫав ҫаксене отменять туса тӑвӑн. Эпир тӗрӗс туса потому что ҫавна ачасем мӗн чул калаҫу пулать. Мӗне пӑхаҫҫӗ? Ой, пирӗн аннесем вӗри ҫамрӑк пулнӑ, да? Евӗр халькана ҫакна кӑҫал кӑҫал пленер, посвященный людям. Ҫуралнӑ ҫул лартнӑ Йӑмра. Йӑмра. Аслӑ пит. Вот она вот ҫав ӳкернӗ вӑл ҫав мӗне. И ҫав этот вот прямо ҫурчӗ ҫинче. Ку коллег, ку Гимаев сӑмахран. Что? Ку Беларуси художники. Беларуси художники. Я говорю, сколько просил, оставь, пожалуйста, портрет Ани, короля. Нет, не забрал с собой. Картинсем ҫинче тата пулӗ. Он на помогание всякого но не видели, не пулнӑ Художники ӳкерчӗ Рамиль Зарагатович, а тепри Зуфар Гимаев ӳкерчӗ тутар художникӗ, ку пушкӑрт художникӗ. Такам пырса пачӗ, парать, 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 кисе ярды да тишырды ӳкерме пуҫлать, понимаешь, вот. Методика. Музыкӑпа вот, Король Александр кӑна король ӳкернӗ Украина художник, вӑл питӗ хӑватлӑ портретист. Эп ӑна тепӗр ҫул сиклешӗнччӗ ӳкерме портретсемпе, ну тӗрӗссипе калать никам та кӑна пӗлмест. Эп ӑна сиклешӗнччӗ хамӑн мӑнука ӳкерттерме тесе. Но вӑл тепӗр ҫул килеймерӗ, килеймерӗ, кайран кая килмерӗ. Килмерӗ. Но портретист, эп сан каланӑ, Александр Михайлович, сан та каланӑ, ку мӗне портрета, ой,